Y hable al vicealcalde Cesar Iturralde na programa Dateline Teleradyo en antes aga, kay tiene ventaja y desventaja si ay converti con el mga city road para na national road. Según con Iturralde, uno del mga ventaja si ay queda national road el mga city road, amo kay el gobierno nacional ya el gasta para man maintain con este mga camino. Si necesita ya compone con el camino, más pronto puede aloca fondo el gobierno nacional para con este, siendo mga national road ya este mga camino. Advantage outright, no, a national government considerando queda si national road. Hindi na kita debe pidi, automatic talya es el obligasyon di ilan, di ba? While el kita menolaw si city road pa este ay ingka kita ko na national, no? Para busca manera itsaga tali pondo. Pero el desventaja también amo ay pérdida poder el gobierno local con este mga camino, en tal caso man ay queda ya este mga national road. Grande según el problema de tráfico que ta enfrenta ahora el gobierno local. Itali según el posibilidad que hay más tormenta ya man address el gobierno local con el problema de tráfico na ciudad si ay queda ya national road el mga city road. El disadvantage que tamira kita ali, ay perde kita el authority, el control de ese. Especialmente aquí kanato el problema de tráfico. So, GNLA o de tricycle, bawal correr na national road. Según con Iturralde, importante que puede estudiar en buenamente con el mga implicación del propuesto para convertir con el mga city road para na national road. Especialmente ahora kay ta prepara el gobierno local con el Master Development Plan del ciudad. Y uno pa, el gobierno local ara, tasya kita el Master Development Plan. No? So, debe kita estudiar el implicación de ese propósito. Kilaya. Cita acorda el congresista del Distrito 1 Celso Lobregat, el ya propone para convertir con el mga city road para na national road. Según con Iturralde, ta estudia ya ahora el gobierno local con este propuesto. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.